Bhuel, séard a bhí san amhrán saothair ná bheadh beirt, b'fhéidir, ag déanamh ceird eicínt, cosúil le ceirdeanna a bhíodh ann, b'fhéidir, trí scór bhlianta ó shin. Bhíodh, tá's a'm, ceirdeanna a bhíodh ann fhairsing, bhíodh ramhrú bréidín deas i bhfangachaí agus ag déanamh, déanamh snódaí le haghaidh iascach. Ramhrú an bhréidín, tá sé sin imithe. Agus tá, tá déanamh na snódaí imithe. Is dóichí trí scór blianta ó shin, déarfainn deireadh na gceathrachaí, tús na gcaogadaí, chríochnaigh, chríochnaigh an cheird ag ramhrú bréidín, na fíodóirí, déarfainn nach raibh mórán acu fanta an t-am sin, cuimhneach liom féin cúpla fíodóir a bheith fanta nuair a bhí mé i mo ghasúr agus Nuair nach raibh an fíodóir ann, ní raibh an bhréidín ann agus ní raibh ramhrú an bhréidín ann. Céard a tharla don amhrán saothair ag an Oireachtas, cén uair a, nuair a thosaigh mé féin ag dul ag an Oireachtas ní raibh sé ann, bhí sé gaibhte i léig uilig as, níl 'fhios a'm, cheapfainn tús na gcaogadaí b'fhéidir gur éiríodh as arís, níl 'fhios a'm cén fáth. Thug sé bata is báthar anonn anall Tá súil agam ag an Oireachtas i mbliana anois tá siad go go thriail arís agus feicim ar an gclár go bhfuil sé nó seacht go fhoireann istigh air so beidh sé suimiúil a fheiceáil cén chaoi cén chaoi a rachaidh sé ar aghaidh. Anois na moltóirí ar chomórtas na lúibíní agus scríobhfaidh muid na torthaí síos go paiteanta ar pháipéar. Níl aon mhaith linn féin a scríobh mar níl fhios a'inne tada faoi ach my dad tá muid féin thar cinn fá lucht an is ag cáineadh.